Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk lawbirasi Tingkhanggi Leirang 58 suba tangka Punsiba sunok minok laizabu nungshini yenglaga laizagi makoktu khangchingching silaga mathada thamlaga tablakna hairai Laiza asuk nungsibi nangbu karamna Dada aise dadabu yam nungshi Dadagi chinbalduna wahay oina makha tarakpa ngamdrabasu dadana kari khali haiba aigi thamoisina khangba ngame dada Punsiba sumamaidu non tharakduna laizagi makoktuda nungshina chupi Laizasu thamoida tumina kapjaribani mitdu anidagi pirang sintharakadra pakhatjabagi kappadu fazili sorama sangna hondoklaga Dada makhada kumlase ningthemdu waramlani chaktu loishinba yawrukige kumladabani Adudada ai kainomda hange ai si thanta leiri kanda sum ningsinge hangi tawraga dadaga punna leiba matamda sum kauba hangu kaino ningthemgi imung manung karamta leitrabo tamoga itaimaga leiri namboldagini imaga babaga di leikidre yumda pakna thokte sida sum leibani o nongmata yumgi migi mami tabu dabasida aidi imung manung karamta leitrabo khalure ningthemse Thaina boarding da leminaramani adudagi aina Bangalore da changakibadagi punkidre chahi manga muk unakidraba matungda nongma aina thabak chatluba halakpada pharmacy amada hidak leba changbada ningthemga thengnakibani numittugi nonganbada aina mabu mafamsida puduna lakibani ningthemga kakaga se yam nungshi ningthemga punna sida leminare sidi chahi ahumuk tangairi aduga kakadi kuire aina ngang oringai dagini aina waraklaba matamda kakana hek thembi Yumda lehauba nineri tado adusu yam nungshi magidi kanamta leitre mama leikidaba matamda ninena ima sangna aibu nakon birakpani aibu nushina loina birakpa khudingmak ai ngasi su kaudri punsibadu mapi omi laijasu punsibada nungaitani yenglaga dada kasunilga indom chagasu ai yamna hotnabire adubu makhoi paisa dum paibani ka chawbagidi mathantana yum puribani Inom jasu masa kya phate atay thoidok hendok na tawba ngamdrabasu ichanan suga bidyaga gidi mabung amoina ngasi phawbada aina honaduna lakli makha tabadasu adum honakini aduna laiza kaka gi indom jaga se nangsu luna nushina khangadabani ko laiza su makok tu nom laga hoi dada adu laiza ai kainom haigi aisu haigi khanba kuirabani sum kawre laishembana ingondagi nimit kharni hanbani ko Moi yamalai daine koka kumnabdo yumda thoodi laisembado nataineba Laizidu makoktu nomleduna aidina hangai khangbu khanjiludi wari nungairi ngaida asomda chakpaw lakpana hanba tare dada makhada kumnase ningthemdo tofomta khanglamnaroi hoi kumase Asumnani du makhada kumtharai mayai kadura chawbadi TV yengnaga leirami punsibaga laizagadu chakhumdo oina changlai ningthemsu chak thongduna leirami laija sangchilaga chaktu loishiminai asumna chak toklaba matung laijadu kolik singdu loishili punsibasu laijagi mateng pangshinbi kolik singdu fengba loibaga ani du lembi photo thamliba kaduda amuk changlai du candle tharaga chapmanana khuruminai khurumba loireduna kada muk changlai Laijasu thamoida nungaitaba kayadi fauribani adubuma punsibagi mamangda nungaitabadu uthokte phamungda firol amani chairibadu thupchinna Dada babada phone toraga yumda thorakani haikrage haikro Laijasu fidu phathamnaga phone du tapna paikhalaga sanahalgi number du da call tawi ring ahumlak mariak chatpaga sanahal su paikhalai tumlubagi khonjal dusu siri tawi Bema Kaino asugam na thengna phone torokli nangbu kari hainingbano Laijidu mapagi pakhum pide punsibada khangeng lai Dada pung kya takhrage ngasi sibu yam thenglabo Punsiba su khangraudu hongdok na Tara makhai mu taramani Laija su phone da muk ansilaga yam thenglamine asidadi numita ba thengbagi rakhangde baba ngali boitaningi Oh aikhoi ni makeup amadum tumure Baba, kari hinjang charge? Kangsui jaye. Laiza, nama amta pairaki. Laiza su nok mi. Hoi, pahalo baba. Thabasu khonjal diam nushina. Bema,
Thabana yam nungshina ibi makaina kaurakpadu laizadu thamoida thuk lawa fawi apokpi mamana kauraklaboi maningi sat khumba ngamde peri peri taurai. Laizana khumlaktabadu da thabasu amuka kaurai. Laiza nangbu tabro. Adu phawba laizadu masadu tarang chatli punsibasu khangraudu upudu da hapchilamaga laizagi manakta changlakpani. Laizana peri peri tauraga lerambadu da ngakna. Kaidoroge? Laizasu gyan khangta tai masadu thak thakatna. Taima. Punsibasu laizagi manakta famtharaga. Masidi kapchepi haisini. Thabasu makha tarai. Nangbu kari henjang charage. Yeram thongba chaima. Abungoga Ningthouja di tumkrabo. Tumkre. Wari sananingbro haudoga pa hello-ra. Yarni ima haudokpironu ayumda thorakani haigena tawbani. Thabadu harauna taha hairai. Ha, kari numita thorakadaiba. Laizadu punsibada yenglai. Nada, aikoise kai numita thoktoino. Hayingdi yaroi, hangchi thorakani haikro. Ma, hangchi thorakani. Tanjadu da punsibagi phone dusu call lakshili punsibasu laizadon silaga tablap hairami. Nang wari sanaramo, ay babagi kolay amta pairukigi. Laizasu hoy haibagum makokdu namlai punsibasu zatkray. Pare, tha phabadunine yumdoina tarasi. Tha phadradi yumda changba yadabro ima. Yade. Hoy ma, ay dadadasu hairage. Ichagisu nang babaga igo kanna honaragane angamba khara pigadoribani. Ima, on pot ki waradi langunu ayge wat pam talaiti abungoga Ningthouja do kanna honabiu. Asomda thangnaba kaduda supunsibadu mapaga wari sanari. Chak chare baba. Noibu kamai taurimno imaudi tumkhrabro. Tumdri baba yumgi ma hoiga wari sanahori. Aise koi henbada call tawrake tawrambani. Baba na tawraise tan chak chare. Baba da harasu yare. Kari hainingbano hayuni. Aikoido hanji thorani baba namong nupido tharamlaga ayumuk changdoini. Nandodu macha mamong nungsinana leminare tabada harau jarambadu punsibagi wadu tabada mamittu khanglaw thoi masadu pakhatna hairai. Karigino imau thanamdoride adu nungaiba hauna desana. Baba namong nupido isai tamhangena tawbani. Nahan hainarambo jado yumda thoroktuna leiri hairi. Sidaidi aisu maramrakta laktoini. Yaine adude. Masagi apamba lambiduda aikoi miyam changnaga support tawdini adu imaunabu yarabo. Hoi baba yare adu hayo haige toramba wadu makha taba ngamde punsiba khonjal taptharaga yumda fazana sanarase henbedusu khara hayo baba. Hoi thamlage ko dudi. Hoi baba. Asumna phone thamnakre punsibadu phone do table mathaktuda thamlaga tumina famduna lei. Sana Chawbadu thongjal miyadagi kaurakpani punsibasu khangkhangna mamaidu leithoklaga. Kaka changlo. Chawbasu rumduda changlaktuna punsibagi manakta fami. Nangna ngasai laiza yumda thilurani haifet haibdo kamaina tawbano. Chume kaka. Oza Ningthibidu Manipurda thoklaklena pau pire aduna hanchitse ai chalaga mabu thilurage. Sana nang yaudana laizabu mafamduda thamdoribase kakadi kaya pamdeko. Aisu marak chattuine kaka mana pamjariba potsaksmadi phangalagi. Laiza masanasu chatlagena hari. Warasu wana matam khradi khangrasanu. Ekoina nungyona khanjiludabagini. Kaka laise lairik laisugi mangal phangdaba misak oizarabasu kok asuki matik wanglaga lerami. Ai ngasida khange kaka. Hoida kifamdi thokde. Mi haisidi isorna magi karigumba amadi loina hapuklabani. Lairik tamdrabasu magi makoktudagi thorakliba wahaisingdo achamba nate. Sana ishona pithorakpagunni aikoina namsilaga thamgumsi. Ansu hoi nandom ja hoisu leri. Phare aduri potha zaruro aisu potharurage. Hoi kaka. Chawbasu famnambadu haugatli. Ningthemda ticket to kahankro. Hoi kaka. Chawbasu chatkre punsibasu table mathaktagi phone do paikhalaga moyi kada changlai laizadu phamang nakna tumnaga leirami punsibasu laizada munne yenglaga kainu masibo pangtumda tumlisibo asi hairaga punsibadu laizagi lengjumda pairaga laiza laizadu tumba nate tumsinaribani tawgi yaunus tawribani tablap khumlai khara changsiluse kitang lengbada nang phamungdagi ontharakani
Laizadu di hairaga mamaido onthorakte mamittu shilaga adumak lei machi lengde punsibasu makha tana laizabu haudokludri tasengna tumkhraboi khaladuna laizabu kangkhalaga kitang chingsilaga magi tumpham mapaduda thami aduga masu phamungduda kakhalai Paizubtu tapna chingkhalaga laizagi makhwang mapa fok supchinbi aduga masu tumthai mamaidu laizaromdon silai laizasu mon khangdabaduda punsibado mukhagatli aduga laizagi makoktu haifet thangalaga mondin silamnaga makhuttu satoke tawbani adubu satokpa yadre laizagi makhuttu na punsibagi makhuttu chajet paisilaga laikhre punsibasu laizagi makhuttu da nushini yingi khuttu su satoktre laizagi makoktu na mon khangnaduna laikhre Punsibadu laizagi makhutuda yenglambadagi nakung miyaduda changsilaga nashon pikna kaurai dadagi ngangmacha nungshiriba maithongdu ngakti yengduna lei laizasu kemta hairakte punsibana duna tarakpaduda mihundudi ningthina leitradrabani monghada mamitu shilaga adumak lei punsibasu ngahak yenglaba matung makhut namaduna lamlaga laizagi makhwangdagi fido pairaga chingkhatki tawbadu laizagi makhut namaduna amuk sapaishilai aduga magi mabuk mapaduda chingsilaga thamlaga tablapna hairai dada punsibasu nokfit tawrai ngasaidagi laizana tawribadu tumba natte nungsiningai tawbani oinajabani haiba hojiktada khangi punsibadu laizabu hena chetna konsilaga thambiki asumna numittu mahaukhre ngasidi yumda chatkadaba numitni ayuk ngana anidu airport ta lae laizadu punsibagi makhuttu sungtha thadokte wasu kaya ngangkidri magi dadaga lapnarani khanbada thamoidu asuki machet tana kairibani punsiba khangandana lotna kapi mapidusu tumin teithokchei flight tongbadu punsibadu laizabu magi thabak mapadada konsinduna thambi laizasu mamittu shili punsibasu laizagi makoktada tapna nanthabiraga Laiza kok ngawbra hauju phawdi ngawdri paiba horaga mathau torokini Laizasu itantanna khumlai punsibasu laizana hainingdana khumlaklibadu khangi adubu mana nungaitaba utlabadi laizana torakadaba matauduna laizabu thadoklamlaga chatpa ngamlaroi khanbagi sorama sangna hontharaga phagi torai Laizasu nungshina khumlai ha Isai tamba chatkibadagi isai da lupkidana ai mu kawkini ko Laizadu mamitu sat pangthoklaga punsibade yenglaga pungning wakhal hakchang pumnamak dadana ushinkhraga kamaina dada kawdino sira phawba dadabu kawbadi laizagi matik natte punsibadu laizabu hena chetna konsilaga as phagi tobani siba palakano nangna ibu kayam nungshiba ai khangi Laizadu mapidu tarake tawbaduda tapna ushilaga sordu sangna honthai Ngarang soina halakpada nangdi tumlaga lerami firol kai amta kawramdraba natro Laizadu khanjelda haifet semlaga kawramdre kawramlasu ai sumlaktu shidi se tumthaba yabriyu flight su paiba hore Laizasu hoi haibagum makoktu nomlai plane du su paiba hore asumna Imphal airport yaure Laizadi flight manungda hadokpagi masadu ichok chokthana punsibagi makhutuda kolaga uirum chatli Punsibasu trolley du illaga tablapna sali Laiza kok yam ngawbro Laizasu mahaibagu makoktu nomlai punsibasu laizari yengna yaudori asaifu chalaga henboi leramlani talaktuda tungdagi nupi amana punsibabu kawrai da punsiba Kaurak iba nupi dugi khonjal duda Laizasu mamittu khangpang thorai punsibadu thanglamba khongtangdu chaplepi mamaidu satlai thorai Nancy da nokmi leptuna leirami punsibasu Nancy orambaduda yam harauna Nancy punsibana yam khangna kawbaduda Laizasu mamaidu leithoklaga fat yenglai Nancy orambaduda mamittu khanglaw thoklaga machinna tablap soli Aikhoi kendragi MLA gi machanupi du natrosibo Nancy su punsibagi manakta changsilai ta punsiba kadai chalurino Khalodana aina chatpabu Bangalore na natana kadai da oiruni yumda thoraini nangdi Silong da chalubane aisu yam nungari zani ne dude nathantaro tholas laudana Laizadu makok ngawbaga kawkhre punsibagi wadu tabada mamitu fairap yengi Nancy su khumlai Ngaiko ithantanati inaunu pidula gesloba chatkriye Asi haraga Nancy da Laizada mamitu faini yengi
Laizatu hanagumna mi thengnabada kithikirum tawbadu hawjikti tawkhidre makok ngawrasu masadu ituk tuktharambadu Nancy gi mawngduda masadu phalap tawraga lepi Laizatu khambanbagi hawnabi punsibada kolibadu hena chetna koli aduga makokdusu punsibada ngashili punsibadu laizina ngatharakpaduda nokfit tawraga yengi Madi noi sairo Nancy na hanglakpani punsibasu nokfit tawraga Mane Luhongbaga lakpa nangkhidre Luhongba laktabagi ai kaisum waraudeda hatu hatu tawkre masu noi kendradagini loizin khundagi leirangni khangno Asi hairaga punsibadu laizada yenglaga Laiza mase aiga pisak pilungaidagi tinarakpani imanabini nangsu hana khanglamgani Laizasu tablapna khumlai Khangi Loizin khundagini haibaduda Nancy-du laizada ushtana yenglaga makutu haifet thangalaga yam tanna Hai ai Nancy Laizasu machindu phairap chinglaga yam lemna khumlai Hai ai Laiza Nancy nangi luhongbagi barton taro ko Punsibagi wala tabada laizadu wakhalda tumin khanjai Ihe luhongdora boira Nancy-du thawshadana khumlai Kadaidagi luhongbanoda da punsiba tu'e nupado paisa yam paiba malaga laira judatna boirami laira judatna bada fare ma singbado hayudana mana losilaga aibu nusiba sabani namthak toba sauning mandana babagi maisi choptana ba waloisinakre wakhalse pu thangba ngamdana silongna nongni leirubani ngasi yumda thorakpani Nancy gi wadu tabada laizadu mamitu khanglaw law thorai punsibana pakhom pidringai hathu hathu pakhatna hairai Dada just law kona sanaro nusayam sai ai koksunga behenjile Punsibasu Nancy gi pakhom pidre Nancy kona sanarse amase makonga wena haibani khara halamagi wari ngakti sananingmani phare kona sanarse sideidi pawkraga fauna sine Punsibadu haige tawbadu laizana haiganu haibagumna khudangduda khujina siglai Punsibasu haiba ngamde chaplepi Mamaidu yam thuna leithokduna chatki Laizasu tawrage matagumna Nancy na tungdagi uzanaba makoktu punsibada ngatharaga chatki Nancy su chatkhribani duda mamitu kharap yenglaga machindu haifet chinglaga nokladuna Aise kayada pangliba da punsibagi mamana aibu mama oiningkibada nampuda oiramnadi ai kyam nungaine Hera hawjiksu matam leiri kaino lamja sara laira judatnabaduda leidau sarupudi da punsibagi atomi oiribana fanida Nupi sisu aina totpada adum yani lawai nupini Nancy ngoda kanana kedong ngamdeno ai da punsibada nakshindaba yade da punsibagi atombi oibadi babagi sumai choparo hena dum harauni Asomda laijasu chatna machindu pomthoklaga khoisauna na hairai Dada nang saudi sarakano hawjiki nupida nukside da punsiba kaina matung manawda daga kongna biar mamito migi nupasda yung ni yengine Punsibadu nokfet tawraga Khara dum kakpani Ekhoi angang machana yadaba thabamta tawroi Mai meeting duda kok ngawbaga pungkaw kawkhine haibidi haini aidi yaroi haisini ko asi nupisiga dadage hek kaunarba isai tamaga toe Bangalore da dada se naboini hekta laktoini Punsibadu chatlambadu chaplepi laizada nungshini yenglaga tablapna hairai Laiza hayengwai sidru fawbada adum naibu nungshiraga aibu khambalaga talayuko Laizasu punsibada yenglaga haibagumna makoktu namlai